Muy bien, vamos a comenzar nuevamente una clase más. Recuerden, estas clases deben estar avaladas por el taller que va a comenzar a partir de marzo y les va a dar la forma correcta de dirigir estas didácticas, con lo cual estos talleres van a tener un poquitito más de sentido. Siempre vamos a comenzar las clases con el sonido del ronquido. Puedo hacerlo recostado boca arriba o sentado. En este caso vamos a hacer sentados. El sonido del ronquido va a ayudar a distender los alveolos pulmonares para que la respiración pueda llegar a más y más superficie del pulmón. Voy entonces a comenzar. Comienzo a hacer el ronquido, tratando de sentir que la pancita comienza a expandirse hacia adelante, a los lados y atrás. Voy a hacer aproximadamente 5 minutos de esta respiración y luego voy a hacer la respiración torácica con el sonido del ronquido. Como verán, ahora que estoy sentada, los dedos se tocan acá a la altura del esternón. A medida que expanda mis costillas, los dedos se irán separando, notando así que las costillas se expanden con el sonido del ronquido. Inmovilizo por completo el abdomen a la altura del ombligo cuando expando las costillas. Cuando hacen las clases de Trikonasanas les conviene doblar el tiempo de respiración costal con respecto al abdominal y hacer, por ejemplo, 6 u 8 minutos de respiración costal y 3 y 4 minutos abdominal. Luego de esto vamos a hacer una entrada en calor que ustedes la han visto en el instructorado o la van a ver, que es el saludito al sol. Lo vamos a volver a repetir. Saco todo el aire con un fuerte fuelle. Este saludito lo vamos a hacer aproximadamente de 6 a 12 repeticiones. Si hace mucho frío,